Чӑваш Енре ял хуҫалӑх ӗҫӗнче чылай ҫул тӑрӑшакансене чысларӗҫ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсемпе ака-сухара вӑй хуракансем, фермер ӗҫӗнче пысӑк ҫитӗнӳ тӑвакансемпе агропромышленноҫ ветеранӗсем патшалӑх наградисене тивӗҫрӗҫ. Ҫулла ҫанталӑк чылай вӑхӑт типӗ тӑчӗ пулин те ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем пуҫ усмарӗҫ. Тыр-пул тухӑҫӗ пӗлтӗрхи пекех савӑнтармасан та япӑх темелле мар. Уйрӑмах ҫӗнӗ технологисене пӑхӑнса ӗҫлекенсем кӑтартусене ӳстереҫҫӗ. Савӑнӑҫлӑ тӗлпулура Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 11 ҫынна ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ят парса чысларӗ. Вӑл шутра Сергей Артамонов министр та пулчӗ. Унпа пӗрле ҫак хисеплӗ ята тивӗҫекенсен йышӗнче тӗрлӗ районти ял хуҫалӑх предприятийӗсен ертӳҫисем, выльӑх-чӗрлӗх пӑхакансемпе тракторист-машинистсем, слесарьсем, водительсем пулчӗҫ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Владимир Мурайкин, сӑмахран, 15 ҫул Нива хуҫалӑха ертсе пырать. Малтан вӑл инженерта тӑрӑшнӑ, унтан председатель ҫумӗ пулнӑ. Пултаруллӑ ертӳҫӗ ӗҫ тухӑҫлӑхӗн ҫулне аван пӗлет. Иртнӗ ҫул вӑтамран 7 миллион ҫурӑ чисто таса тухӑҫ илтӗмӗр. Кӑҫалхи ҫул вара ытларах та. Хамӑрӑн 1500 гектар ҫӗр кӑна, эпир ҫавӑн пекех тепӗр 1500 гектар ҫумра выртакан ҫӗрсене усӑ куратпӑр. Ӗҫлекенсем пирӗн 34 ҫын. Ҫавӑн пекех сезон вӑхӑтӗнче 50 ҫынах ҫитсе пыраҫҫӗ. Коллективпа анлӑ тачӑ ҫыхӑнса, пӗр-пӗрне ӑнланса, тӗллевсем лартса ӗҫлесе ҫырас пулать. Халӑх шанать пире, ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлесессӗн, халӑхӑн нушине туйсассӑн ӗҫлеме аван. Ял хуҫалӑхӗнче халӗ ытларах аслӑ ӳсӗмрисем вӑй хунине палӑртмалла. Ҫавӑнпа та ку ӗҫе ҫамрӑксене явӑҫтарасси патшалӑхӑн пысӑк тӗллевӗ. Ырӑ тӗслӗхсем ҫук мар. Ҫӗрпӳ беконӗ хуҫалӑхра трактористра тӑрӑшакан 29 ҫулти Константин Илларионов акӑ республика Пуҫлӑхӗн Тав хучӗпе алла ҫыхмалли сехете тивӗҫрӗ. Ялсенче совхозсем саланса пӗтсессӗн Мускав темскер кайса килтӗмӗр те. Мускав хыҫҫӑн ҫаплах Мускавра ҫӳреме тоже лайӑхах мар. Стройкӑсем тӑрӑх ял хуҫалӑха ӗҫлеме кӗрес терӗм. Тӑваттӑмӗш ҫулта ӗҫлемекен те халь те ҫавӑнтах ӗҫлеп пока. Пӑрахас шухӑш ҫук пуль? Пӑрахас шухӑш ҫук. Лайӑх. Техникисем те ҫӗнӗ вӗҫ. Ӗҫлеме аван. Укҫи-тенки те ҫитет? Укҫи-тенки те ҫитет. Лайӑх. Тӗлпулура виҫӗ ҫынна Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ят парса чысларӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енӗн промышленноҫӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне, наука деятелӗпе экономистне палӑртрӗҫ. Виҫӗ специалист Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствин Хисеп хутне тивӗҫрӗҫ. Федераци ведомствин Тав хучӗсемпе агропромышленноҫ комплексӗн хисеплӗ ӗҫченӗ ята илнисен йышӗнче те ҫичӗ ҫын пулчӗ. Елчӗк районӗнчи Сатурн хуҫалӑхра 24 ҫул ӗне сӑвакан Ольга Крысова ҫак пархатарлӑ ӗҫре ачаранах тесен те юрать. Анне доярка пулнӑ та ӗнтӗ мӗн пӗчӗкренех эпир аннепе пӗрле ӗҫе ҫӳренӗ. Ҫантанах ялта урӑх ӗҫ килӗшекенни ҫуккӑ пулнӑ пуль. Ҫакӑнта ҫавӑнпа ӗҫлеме шутланӑ пуль. Халь миҫе ӗне сӑватӑр кунне? Халь эпир 70 ӗне сӑватпӑр. Ирлӗ-каҫлӑ. Пӗтӗмӗшле икҫӗ сакӑрвуннӑ. Миҫе доярка ӗҫлетӗр? Тӑваттӑн ӗҫлетпӗр. Чыславра Тӑвай тӑрӑхӗнчи Борис Алексеев фермер Чӑваш Ен Хисеп грамотине тивӗҫрӗ. Агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсен союзӗн Тӑвай районӗн уйрӑмӗн ертӳҫи Михаил Яковлева вара Чӑваш Республики умӗнчи тава тивӗҫлӗ ӗҫсемшӗн орден медальне пачӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Ирина Николаева, Андрей Шоклев.